Lelo ndi siku imene Aisraeli onse asonkhana pa phiri ya Karimeli. Mwamuona mneneri Eliya kusogolo kwa anthu? Iye akuti, muzakhala wokayikakayika kufikira liti? Ngati Yehova ndiye Mulungu, musateni iye. Kapena ngati Baala ndi Mulungu, musateni iyeyo. Koma anthu palibe chimene anena. Kenaka Eliya afotokoza, ichi ndiye chimene tizacita lero. Tipaseni ng'ombe ziwiri. Lolani aneneri a Baala azisankhire iwo eni ng'ombe imodzi, ndipo iwo ayidule mziduswa ndi kuyika pa nkhuni pa guwa, koma osasonkhapo moto. Inenso ndizakonza ng'ombe inayo ndi kuyika pa nkhuni pa guwa yanga, komanso osasonkhapo moto. Kenaka inu muitane zina la Mulungu wanu, ine ndizayitana zina la Yehova. Ndipo Mulunguyo amene ayankhe ndi moto, iye ndiye Mulungu. Ndipo anthu onse akuti, iyi ndi ganizo yabwino. Eliya akuti ku mneneri wa Baala, zisankhireni ng'ombe imodzi, muyambe kuyikonza, popeza muli ochuluka. Muitane zina ya Mulungu wanu, koma musasonkhepo moto. Tero aneneri apanga nsembe yawo. Pamenepo iwo ayamba kuyitana pa zina la Baala, kuyambira mawa kufikira masana. Iwo afuwula, Baala, tiyankhe ife. Koma palibe yankho. Iwo avina kuzungulira guwa, koma palibe chilichonse chothandiza. Kulibe aliyense ayankha. Pamasana Eliya awaseka iwo. Iye akuti, fuwulani mokweza mawu, ndithudi iye ndi Mulungu, kapena ali ndi maganizo ambiri, kapena watanganidwa, kapena ali pa ulendo, kapena wagona ali mtulo, afunika kuti iye auke. Aneneri afuwula mokuwa. Iwo achita ndi kuzidula iwo wokha kufikira mwazi wawo utuluka. Masana apita. Iwo apitiriza kufikira nthawi ya madzulo ya kupereka nsembe. Koma kulibe yankho iliyonse. Kulibe aliyense amene ayankha. Kulibe aliyense wamverera. Imwe osati. Fano si Mulungu. Iyo singachite chilichonse. Kenaka Eliya akuti kwa anthu onse, bwerani kuno pafupi ndi ine. Iwo abwera kwa iwo. Ndipo iye akonza guwa ya Yehova. Iye atenga miyala 12, umodzi ku fuko iliyonse ya mafuko a Israeli. Ndipo iye achita chinthu china chabwino. Iye akumba mchera kuzungulira guwalo. Iye akonza nkhuni ndi kudula ng'ombe mziduswa ndi kuziyalika pamwamba pa nkhuni. Kenaka iye akuti ku anthu, dzadzani madzi mbiya zinayi, muwathire pa nsembe yopsereza ndi pa nkhuni. Izo ndi zachilendo. Pamene chinthu china ndi chonyowa, chingayake bwanji? Thiraninso, iye anena. Ndipo anthu athiranso. Ndipo iye auza anthu kubwereza kuthira kachitatu. Madzi ayenda pozinga guwa la nsembe ndi kudzazanso mcherawo. Ndipo inali nthawi ya kupereka nsembe. Eliya apemphera, Yehova, Mulungu wa Abrahamu, Isaki ndi Israeli, lero kuziwike kuti inu ndinu Mulungu wa Israeli ndi ine mtumiki wanu, kuti ndakhala ndi kuchita zinthu zonse zimene inu mwandiwuza kuchita. Ndimvereni Yehova, ndimvereni ine, kuti anthu awa aziwe kuti inu ndinu Mulungu ndi kuti inu nokha mwapanga iwo kuti akuziweni inu. Ndipo pamenepo moto wa Yehova ukugwa pansi kuchokera kumwamba. Iwo utentha nsembe yopsereza, nkhuni ndipo ngakhale miyala ndi fumbi, numwereresa madzi anali mu mchera. Pemphero chabe imodzi ifupi ndi Mulungu aonesa momwe iye alili kuti ndani. Pamene anthu onse aona izi, iwo akugwa pansi ndipo iwo alira, Yehova, iye ndi Mulungu. Yehova, iye ndi Mulungu. Kodi muziwa ichi nanunso? Kodi mumtumikira kale iye? Siku imeneyo Eliya akupha aneneri onse a Baala. Inde, kuli chabe Mulungu umodzi woona. Tisalole ife kupemphera mafano, koma tisatire ndi kumverera Yehova, ndipo madaliso azasatira monga inunso muzamva nkhani yosatira.